Aha, schau mal die an. Ohne mit der Wimper zu zucken. Was mit dir? Scheiße, wie schaut's aus mit dem Medikit? Lebst du noch oder stirbst du schon? Keiner da? Au, da sind se. Scheiße. Der Mann war ein bissel langsam. Du, hol mich um. Echt erwischt. Geh durch. Vielleicht ist es doch gesünder. Auch nicht. Ja. Ich bin am Scheitern. Zum Scheitern verurteilt. Schneller als mein Schatten. So, wer noch? Gehen wir wieder oben. Ja, pass auf, von da vorne kommen zwei. Worauf? Alter, spring! Au! Blutüberströmt und verletzt. Heilung. Endlich. Die lang ersehnte Heilung. Was haben wir da? Nix. Seh ich schon wieder. Alter, geh weg. Der geh weg hier. Was, da kommen wir nicht runter. Warum nicht? Da, wir brauchen den Game Key. Für die Tür. Pass auf. Einmal speichern. Dann schauen wir mal da rein. Oh. Ich mag wetten, jetzt kommt gleich der Teufel. Ah, doch nicht. War ja grad der Knödel. So, was haben wir da? Das war die Falle. Pass auf, wo geht denn du? Ach, da unten. So, der ist fort. Wer noch? Das wo is? Bin fort. Keiner mehr? Leider doch. Einer springt. Er liegt jetzt. Der Fummler, do hat de blaue Key. Den blauen Key hammer. Do ware mer. Dann sin mer do fertig, oder? Die andere Seite. Die andere Seite der Wahrheit. Oh, do draußen. Fangen mer do hinten noch. Das is vielleicht net ganz so tragisch. Nein, geh weg. Das hast du davon. Wo is er? Was? Der Knödel is fort. Au. Do drüben is der rote Key. Wer? Also, her doch. Wo? Und do wart eigentlich ein Marine gewesen, schun. Ein Teleporter. Oh. Gelber Key. Was gibt's denn do? Also geht do mal. Pass auf. Rakete brauchen mer keine. Die Rüstung auch net. Gehn mer do rein. Ah, do is er. Der geheimnisvolle Key. Was hammer denn do? Aber ich schätze mal, das wird nix Gutes. Ja, und? Das war's. Das war's, mehr net. Oh, schön. Secret. Das war das ganze Geheimnis. Ja gut. Wenn er meint, gell. Das heißt, jetzt können mer mal do schauen. Do is ja noch allerhand los. Nein. Was läuft da rum? Au. Is er fort? Schaut so aus, gell? Ach, er do unten. Pass auf, mit de Raketen. Do komm ich net runner. So, Moment. Haben's die eilig? Wer? Ja, das is Schicht im Schacht. Er is umgekniddelt. Grad noch wir zwo. Okay, der kennt sich schon mal aus. Ha? Wer? Kommt der her? Alter, wo kommen die her? Da gibt's was, ha? Wie komm ich da uff? Wer? Noch einer. Ach so, da unten. Da gibt's ja einen Anzug. Warte mal. Hinein ins Vergnügen. So, er is fort. Heilung, die ich nicht brauch. Komischerweise. Das war alles. Wie schaut denn du aus? Sehr schlecht. So, sagt er. Oh Gott. Alter, flieg! Nein, mach ich mit nix. Den treffen wir nicht. Jetzt. Na gut, auf ein Neues. Und? War's das schon? Mehr nicht?